এদের মাঝে দেখে মিলন মহান। O khapangni takhuk, jati upojati, thansa mili tongnai silo Tripura ha sakao. Oro chini sara Tripura o 19 ta dopha khumtrang hai khe naithogo tongo tini chwng jotono kaisa family kaisa tini chwng belai kheno tongthogo. Chini IPFT ni, chini NC Debbarma kaka sorgo thangkha, chwngno lama phunugwi kwlangwi thangkha. Bo hai lama phunugwi kwlangmano chwng yakri hai khe nangnai tini o pandani president IPFT ni chini KK Jamatia sir, tai chini president joto chini Tripura rajyoni rangchak ba khoroksano rangchakni soman Sukla Charan sir bagwi ta khe yaphakhe bono sono lama phunuknai mukti rwnai. Sono aswk dukhu tari chini Bharat ni Pradhan Mantri, chini Home Minister, Central Mantri rok chini dabino puron khlai chini mukti rw chini, chwng tei kharani jaga kwrwi kha, wal pir langwi thangkha, tini chini tongthokni sal, khachathani sal, sono mukti rw jai khlai chini. Tini ang belai kheno tongthok kha, belai kheno ang nijini amani babani ashirbad bai tini Jantar Mantar o rwchapnani manmani bagwi chini Sukla Charan sir, tei chini KK sir sono ang jotono chini khulumo. मैं माता पिता सम्मान को और सुत को सब लोगों को हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। नमस्कार khulumkha. Chini rwchapmung khwnarwi sinai telefilm age Debo Bolto Koloi yang tongphuru chwng 19 ta dophani khumpi telefilm khlaimani amoni muitu khlai samai. Hamjakha khe yapha khogwi baklai phano muyako bolong sagwi khosong hai khe permai khe ready, one, two, three. Hambai. Kumui, kumui, kumui le mai chana phaidi bo. Kumui mai chana phaidi. Bwkhatang phai asa yang bwsakho rot, rot, rot kha sai kho yang rok hogwi tongkha ta. Busi khanani bagwi. Ang nang to jotono saimani itihas nang bwkha bai rwchap sinai. Chini historical itihas no twi Tripura ni historical twi rwchap khlai sinai. Manthok, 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 manthok ya pholo de. Bomo bolongni bahan. Manthok, manthok, malai thothok, raima salangma kwthang. Oro wano bororok thwi tongo, twi bisingo raima saimani nokthang. Mai gorom motom, mai sukhini, nonghormani dongo hinwi, twi sak tilok, twi sil kwtwi, ringhormani kumui hinwi, ma tongkha do, khwna totong, twimuk twi pasa twi. Khulumkha jotono hambai. Khulumkha.